Хаҥалас улууһун Орто дойду спортивнай бултуур кулууп баазатыгар спортиҥҥа көмүс мишень иккис кубога ыытылынна. Күрэхтэһии 27 кыттааччыны түмтэ, кинилэр ортолоругар аҕыс спорт маастара кытынна сиһилии Баһылай Посельскай кэпсиир. Булт сааларынан алталыы тааччылардаах түөрт толору хамаанда уонна тыыга сүгүрүйээччилэр үс баласааканы куоталастылар. Малаасаакалар мыраан анныгар, кэтэҕэр уонна мыраан үрдүгэр туруоруллубуттар. Спорт биирдиилээн көрүҥнэрэ сайдыыны ылаллара көҕүлүүр дьонтон, ким-туох киһи тэрийэриттэн, үбүлээһинтэн олус тутулуктаах. Билигин биһи бу турнир уже традиционный диэн ааҕыахпытын сөп. Эһиил эмиэ эмиэ ыытыахпыт. Онтон кэлэр сылларга эмиэ баарбыт тухары бу турнир ыыта туруохпут. Тоҕо диэтэххэ бу сахаларга Бу сааннан ытыынан дьарыктаныы улахан перспективалаах. Баласаакалар аайы алталыы түһүмэхтэн биэстии тыллар оҥортоотулар. Бастакы баласаакаҕа Биролуга кулууптан Николай Кобяков, иккис баласаакаҕа университеттэн Мир Акимов, үһүс баласаакаҕа ордук табыллан Егор Никифоров ытыалаан маастардар А бөлөхтөрүгэр 61 очкону хомуйан бастааһына саҥа аат быһыытынан ылылынна. Саҥа хаҕылааччылар өс бөлөхтөрүгэр Альберт Кузьмин, ветераннарга Василий Алексеев, эдэрдэргэ Сергей Захаров, дьахталларга Нонна Миронова кыайыылары ситистилэр. Түмүккэ Мир Акимов, Николай Андреев, Георгий Новгородов хастааптаах Орто дойду кулууба бастаата, алта бастыҥ ытааччылар абсолютнай чемпионатын былдьаспыттарыгар Золотая мишень хаһаайынынан буолар абсолютный чемпион ана биһиги быйылгы эдэр маастарбыт Николай Кобяков. Николай Кобяков 18 табыылаах бастакы миэстэни ылан үөрдэ-көттө. Күһүҥҥү булт сезонугар дьоһун бэлэмнэнии буолла. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Дьокуускай.